아니 아버 땀 거해로 사는 헤드폰으로 아버 뭐도 가자 বজি তো লবা হ্যাঁ ক বড় আর যদি পরে বিকো পহর নিবে বলাই বিকো কোনটা পহর নে পরে নলে বিকো পহর নিলান বিকো হ্যাঁ বড় হ্যাঁ তামো বড় আর পহর নিলান তংবো দিন খরং বলাবো nung bu mung da taisa suinya ari aro ayang or zat to angka kata oh ya da dara na oko pai oko pai chini kongsu Terusina do nani Cog boy, ay, no. Cog boy, oh cog boy, chini. Oh cog boy, chini. Kung mili may ko tawari. oh cog boy, chini kung chuk mo. Daw na dekho. Lato siya. Oh cog boy, chini kung chuk mo. Tam or nali ata advance na di abono tonir di advance na di aron cement night lang san oh cog boy, chini kung chuk mo. Oh cog boy, chini kung chuk mo. taisa na di ta hudi are pa hui kibir ka Oh cog boy, chini kung chuk mo. Terusnya Oh cog boy. Terus tangan sekarang lama kan. Oh cog boy, chini kung chuk mo. Jaan Terang na. khang Hah? oh botok lagi abo ya botok lagi Cog boy, chini sini. Oh cog boy, chini kung chuk mo. Rang cha bai khóc Không ráng rất hay nhận nó ra. rang cha bai khóc chang Amani ko halo mino ko puro Pakai pura Haya ke ba Sao kalau tong kalau saya langsung list tuh. Kata Cido Beri sao saya langsung sini. awal bebang nazar Najak Aja. Ini sini oko bai chini kung chuk rang ini sini oko bai chini kung chuk rang cha ini sini oko bai chini kung chuk ini sini oko bai chini kung chuk sama ya taisa taisa sabla Dah. আমার কিছু না যাবে না
O kok bai chini kung chumong. O kok bai chini kung chumong. O kok bai chini kung chumong. That's the thing. Last name kaisa jaga. Apa na gisa? Ko chongon gisa down nang ako. O kok bai chini kung chumong. Rang. Rang sani jam dah. Halo, obongka. Sini Amani kok. Jadi samong norok nugiman kana. Video norok chokleng. Channel norok nugiman nai full video. Hai ka babak sanuk kana. Hai ka tahu kunu ya toh ke. Norok YouTube thang ini Amani kok ni. Rotu kangen fire ni. Te Oroseng 60 member hai ka ba samrai rok jotoi 7 jona te joto nayak nayaki hai ka ba actor actress rok mililai 7 jona participate khlailai jak norok video no khaklai hamza kana khaklai tomong norok nugui hai ka ba hamza kana kisa norok share khailai di a channel ni norok copy link khlailai especially all rasamung no sinai sini sir Mohan Jamatia te composer gangke sini Abhijit Debbarma te abon karibo music director ngato Salka studio ni owner Milton Debbarma darano sarsumo belakina hambai te especially Abhijit no belakina hambai asik nangkuk jak project ano yapraman bagi ke bersabraman bagi te no belakina hambai o video hamzagi naibani bagi te abon karibo oro sak nai sini belake akhirnya kesamkuk sini Krushal Reang darano belakina hambai BORMANI blisak nai Cinematography te abon karibo oro editing lainnya belake sini kesamkuk sini kokbrok industry ni belakina kecam tiduli phai tongai ekaba tiduli phai nai Sarat diang sano belakina hambai aseng naitok ke video sengno punugi manun bagi te especially thankful nai sini aro Parsi ghost ni keyboard tongo te abon karibo sini guitar tongo sini yareng Debbarma te abon karibo sini bachio tamnai haikaba sumuyo tamnai sini kribasindu Jamatia sano belakina hambai asa khana to ke tamai khana bagi khaklai baskango te basang joton together khlainai baskango himlai nai thanglai nai te norok bo jotono subasu khladi himlai nai palbak sake thank you norok manke dale di palke thank you